alcaldía local de Usaquén, con el Consejo con Discapacidad, que eso se involucre en el ecosistema de la localidad, porque hay recursos en la alcaldía que les pueden servir para apoyar a los procesos. Perfecto. Este evento incluso se puede hacer más grande. En un espacio más amplio. Claro, que vaya más gente. Esto puede ser un evento en un parque de la localidad, pienso yo. Pero ahorita hablamos. Listo. ¿A qué hora nos reunimos? ¿Cómo va a ser con la dinámica? Si quieres nos reunimos 11:30 Vale. y yo termino de hacer el recorrido que no he terminado de ver. ¿Listo? Muchísimas gracias. ¿Me paga con alguien? ¿Ya terminaste? ¿Ya vendiste todo? ¡Wow! Yo creo que sí, pues pueden dedicarse a hacer el recorrido. O mira tu compañerito. Pero yo, O a qué horas, si uno lo deja, ¿a qué horas toca pasar por él? Pues estamos hasta las 2:30. Pero si quieres le puedes preguntar a Luisa, que está en la recepción. Y a ver ella qué te dice. ¿Listo? Bueno, gracias. Mira, pero pues. Mira. Mire qué lindo. Gracias. Vamos por ahí. Ahora venimos a visitar. ¿Listo? Regálenme una foto. A ver. ¿De quién? Ahí. ¿Listos? ¿Cómo se llama? Mírame, Jero. Gracias. ¿De quién fue la idea? ¿Sí? ¿Te gustan los panqueques? Lindo. A ver qué tenemos. ¿Está feliz? ¿Está feliz el tipo? El tipo está feliz. Mira, con esa chaqueta de cocinero, de chef, este sabe mucho. Dulce avena. ¿Cómo? ¿Qué tenemos en dulce avena? ¿Qué está vendiendo? Galletas de avena. No estoy vendiendo galletas de avena. Vale. ¿De qué fue la idea? ¿De qué fue la idea? No, sí, mano. Sí, mano. ¿De quién fue la idea de dulce avena? ¿La tuya? Sí. ¡Opa! Acá. No es una competencia. Acá todos nuestros niños tienen caracterización, entonces van a haber unos que no te van a responder. ¿Listo? Tienen caracterización, entonces. Tranquila. Los que tienen ganas de hablar, hablan. Los que no, no. Listo. Samu el heladero. Samu. Divino. ¿Salía bien? Lo apoyamos, pero sí, el curso de la gasolina. ¿Qué es tuyo? Yo soy profesor. Samu. Le va a ir bien. ¿Me regalas? ¿Nos ayudas con una foto, Diego? Con una foto. Si te pones atrás, por favor. Samu. Samu. ¿Se piensa? Creo que sí. Gracias. ¿De quién fue la idea? de la profe Charik, que nos dio la idea. La idea fue de la profe. Sí, y lo Profe, hay que poner platica en estos emprendimientos. Claro que sí. Bueno, ahí desarrolla la motricidad, desarrolla otras habilidades. Y al principio no le gustaba, pero ya después
Estos fueron los cuadros. Perdón, no muestre nada. Ya está, se me dijo que se me exclusivo. El que no se lo perdió. Hay que venir temprano a esta feria. ¿Me regalan una fotico con él? Si quieres mostrar al lado de allá. A ver, ¿a dónde está la lista? Ya, pero está aquí. ¿Cuál es? ¿Listo? Tiago, mírame. Tiago, mírame, mírame. ¿De quién fue la idea de esto? Muestra tus certificados. Cuidado, cuidado con ese carro. Vamos, cógelo. Llavero. Mira. Divino. Mi nombre es Juan Esteban. Mira, mi emprendimiento. Son llaveros. Buenísimo. Letras. ¿Qué letra es esta? Esta. Esta. Muy bien. ¿Y de quién fue la presentación? ¿De quién fue la idea de la presentación? ¿La visita? Sí, eres periodista. ¿Y dónde está la billetera de la visita? Y ahorita había otro periodista con gorra. No sé si lo viste. Ay, pues madre, vean, yo con estas pintas salgo yo en televisión con las profesoras de Diverte. Llámame en la obra. Así, con ¿No me este. viste? Yo, Ay, que muchos papás me reconocieron y soltaron la risa. No, qué vergüenza. para eso me pagan. Ah, Pero espero que allá yo tenía un buen ángulo, ¿no? sí, En que la va a foto ser me divina. tengo que salir. Preciosa. ¿Y cómo va la venta? Oye, hermano, hay que ser socio de esto. Sigamos. ¿Me regalas una foto? Mira. Ay, divino. Gracias. Por el ruido y por el... Y Jero está dando una vuelta con la mamá también. Porque el emprendimiento de Jero son casitas del tesoro, que son alcancías hechas a mano. Divino, hay situaciones de estas en las que tenemos que entender que la excitación y todo lleva a un momento de tensión. Pero igual tenemos docentes que lo manejan, como Juli. Divino, divino. Igual, Juli, si quieres te tomo una foto ahí. Paquito, ¡Posa! Sí. Yo sí lo vi venir. Yo sí lo vi venir y yo, bueno. ¿Lista? ¿es tuya la idea? Me alegra mucho. O sea, ¿agotaron todas las velas? Ella tiene otro emprendimiento, es otro emprendimiento. Ah, Oh, wow. tiene... Majito. ¿Qué bendición? Cuéntale. Son accesorios para el móvil. ¿De quién fue la idea? Me va a pagar. ¿Cuánta batería tiene? Se me va a apagar. Me queda así. Para tomar fotos. ¿A qué hora lo necesitas? Si te vibra y te llega mensaje de WhatsApp, me avisas. Listo. Pucha, porque la cámara está... ¿Listo? Majo. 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 Regálame una foto. Mírame. Si quieres, siéntate.
Una hora seguida. Eso, muñeca, mírame. Así, derecha y mírame y sonríe. Mírame. Hermosa. Gracias, Majo. Me gustó. ¿Sí? ¿Sabes qué me gustó? Ay, yo tengo, estoy sucia. ¿No se nota? No. Cuando le preguntó de quién fue la idea y ella me miraba. Mi idea. No, es que fue mi idea. ¿Sí? Pero ella contestó. ¿Sí me entiendes? O sea, no me importa. Digo, mi idea tan hermosa. Se ve el progreso. Gracias por escuchar mi talento. Ay, qué bonito. Este lo tengo en el vídeo que me diste tú, ¿no? Sí. Si quieres me regalas una foto, Tommy. Una foto. Eso, Tommy. Espérame. Eso. Eso. Gracias, corazón. ¿Hola? ¿Ese es tutelar? ¿Con eso tejes? Yo ya me hice un nicho. Yo, ya mirándolo. Pero con esa velocidad. Qué chévere. No voy a pedir que me conmigo. Se me va a apagar mi celular. Hace falta para tomar fotos. Terminar acá y el pasillo afuera. ¿Y no tienes otro? Pues ni me prestó el de ella, pero... Pues la cámara no está chévere. No, pues el mío creo que tampoco es tan chévere, pues no es iPhone. Es que necesito bajar. Yo te puedo pedir un favor, que me puedes bajar mi celular. Es que mi celular se tiene que bajar. Arriba, en un tercer piso, dentro de mi maleta, la gris. Si no está por fuera, está dentro del cajón. Ay, perdón. Dentro del cajón, en el otro esquina. ¿Cómo va el negocio? Porque ahí está el celular, tiene forro azul. Gracias. Gracias. Felicitaciones. A ver. A ver, Sofi. Son dos. Acá son dos. Sí. Sofi, parate. Hola, mamá. El pecho. ¿Qué tenés ahí? ¿Llaveros? Llaveros y tarjetas. Ay, mi vida. El emprendimiento ¿de quién es la idea? ¿Cómo se llama, hijo? Sofía Cández. Está muy chévere. Está haciendo un calor. No, brutal. ¿Quién? Mírala acá. Me encantó. ¿Cómo va la venta? Yo veo ahí que está lleno la... Hay que invertir acá. Y acá. ¿Qué tenemos acá? Sofi, regálame una foto. ¿De quién fue el A ver, mírame. Muestra tu producto. Vamos a hacer
esa muñeca. Muy linda. Ah, sí, sí. Ok. Si quieres, te tomo una foto con ella. Mi amor, ven y nos tomamos una foto con Sofi. ¿Listo? Gracias. Muy lindos. Todos los cojines son distintos. Igual, pero cambias el color del forro. Ok, ¿y el aroma? Ay, sí, estoy una tarea. Mirá qué buen emprendimiento. ¿Cómo va la venta? Ay, pues, mírenles estos dos. Ah, los cuadros. Ah, tenemos cojín y tenemos cuadros. Diver cojín y Diver pintura. Y Diver cuadrín. Este aquí está a 30, esto está a 25 y este grande a 50. Hay que ir a Argos, hay que llevarla a Argos. ¿Sí? Ok, súper. A ver, una foto. Mírame, Saris. Aquí, mira, solo aquí. Alza los ojitos. Eso. Y si quieres una con ella. ¿Las dos? A ver. ¡Qué lindas! ¡Eso, Saris! Muy bien. Bueno, me regalas un permisito, qué pena. ¿Y acá pinta billetes? ¿O esto es lo que cuesta? Muy inteligente tu propuesta de venta. Y aquí tiene una perla, importante de todo, como ¿De quién fue la idea? Tranquila. Divino, divino. ¿Listo? Divino. A ver, maravilloso lo que tenemos. A ver, una foto. Mira. Eso, mi corazón. Gracias. Nico, ¿tú eres chico? ¿Usted es chico? ¿Tiene chico? Ay, perdóname. No la vio. Las socias dicen, No, todavía no. sí, hacen los números. No se me ha apagado. Hay que darle el Lo estoy dando hasta que más pueda. ahorita se llevan la plata. Sí, sí, come poquito. Les voy a tomar una foto. Si quieren, se pueden hacer con él. Nos vamos a agachar como ahorita. Sí. ¿Listos? Mírame. Eso. Gracias, qué lindos. Y la eléctrica de ella, edición limitada. Este año pues cambiamos, ella las pinta aquí por la parte de atrás. Ay, divino. Es el gusto de ella pintar. Ella es la diseñadora. Muy lindo. Perdón. Déjenla descansar. Déjenla descansar. Pobrecita. No para de pintar. No es todo así. Sí. La felicito al apoyo. ¿Vamos bien en el negocio? Mira, Nidi, ya me trajeron mi celular. Muchas gracias. ¿Les puedo tomar una foto? Eso. Dale, Lucy. No está la dientes.
Eso, Lucy, mírame. Mírame. Gracias. Muy lindos. La huella digital en todos lados. Sí, o sea, la misma huella. Divino. Tenemos bolsa y tenemos Es únicamente bolsitas, pero las manos ya se las llevaron. Solo quedan los pies. chao. Caminante no hay camino. Gracias. Se hace camino al andar. ¿Listo? Nos va a tomar una foto. A ver, Emma. Ay, Dios. Juanjo, mírame. Juanjo. ¿De qué fue la idea, Emma? No es Emma Luna, es Emma Luna. Emma Luna. Porque brilla hasta de día. Como la luna. Divino. Divino. ¿Toda tu idea? ¿Estás contenta? ¿Cómo va la venta? ¿Vamos bien? Vamos bien. No hay que aflojar. Hay que irse a la última, hasta que se vaya el último personaje de acá para vender. Te felicito. Lindo. ¿Listo? Emma, regálame una foto, corazón. Mírame. Hermosa mi Emma. Sí. Cuando no me grabaron y eso, pero usted sí me Hazte para allá. hermano, ya no- Hazte para allá y finges que eres de otro emprendimiento. Linda ¿estás contento? ¿Cómo va? Estamos muy cansados. Sí, porque estamos trabajando desde temprano, ¿no? Desde muy temprano estamos. Pero hay que ganarse el pan con el sudor de la frente. Te felicito. Que te va a hacer un momento bonito. Hasta allá y estás posando. Eso, espera allá. Salo, una foto, Salo. A ver. ¿Los tres? No, los tres. Sí. ¿Listo? Mírame, Salo. Se me apagó. ¡Ah! Toca con el otro. ¿Listos? Espérenme. Gracias. Se me cayó. Jesús. Tranquilo. Son tú las. Lindo. ¿Vamos bien de venta? ¿Vos tenés un canal de YouTube? Me encanta tu corte de pelo. Está bueno. Está bueno. Muy jugador de fútbol. El toquecito colombiano. ¿Cómo va la venta? Ay, no, es mucho calor. Ya mamá dijo, $2 y en euros. ¿Te encanta la 40? ¿Cuándo lo hiciste vos? ¿Y dónde sacaste el qué es, mandarín? Sí, ¿Alguien me por favor? ¿Tú puedes tener esto? ¿Te los están quitando los niños? Sí. Gracias. Qué calor tan horrible. Hola, Sebas, regálame una foto. Ah, mira, te entrevistar otra vez. Una foto.
Mírame. Muy bien. Sebas. Espérate que hay una. Mírame. No, pero sonriente. A ver. Si quieren ustedes atrás para que salgan. Bueno. ¿Listos? Gracias. ¿Y esa foto nos la mandan o qué? Sí, si quieres te la envío. ¿Me la puedes mandar? Es que la tengo en otro celular, yo te tengo en el otro, entonces ahorita te la paso. Porque tengo dos celulares, entonces lo tengo en el otro. Ah, no, sí, digo, pero ¿cómo sabes para mandármela a mí? Porque como yo manejo el WhatsApp del colegio, yo te tengo. Te lo paso. Yo lo veo. Ahí va el regalo. Excelente. Chicos, maravilloso. Hola, ¿cómo estás? Arturo, una foto. Hola Arturo, ¿cómo estás? Bien, regálame una foto, corazón. ¿Quieres? ¿De quién fue Gracias. la idea? No, En Argentina soy yo la que no sé si lo va a llevar. ¿No? ¿Tu mamá te dijo que sí? ¿Pero vas a pagar? ¿Pasa? ¿Pasa? ¿Cuánto? Bienvenida. La dona. Una sola. ¿O la bolsa o la bolsa? ¿Todo esto? Me encantó. Me encantó, nos fuimos. ¿Sí? Listo. Nos fuimos. Regálame una foto. Sarita, mírame. Ahí, ahí. ¿Y si quieres tú también? ¿Qué apareces?